Wena buntu. Sayizwa ngikalenyana. Oh. Hayibo baby. One. Baby ngihamba hawa tu. Oh phela ka rena mutho. This is not a real gun. Mshana kuthi hambe Ke fake into ke toy. Ke fake muthi. Hey wena buntu. Futa. So na buntu. Okay, ehlisa umoya. Wena buntu. Ehlisa umoya. Hayi baby. Awenza kahle thina. Hayi mshana wami, wajama kancane. Yebo. Kanti yini ngane yami walwa nami so? Lesinondra sesebhlungu ukuthi lo ngisaba wenze kahle to. Yes, sisale buhlungu. You must be lying in hospital. Ke ngile bakalelo o dirile gore o di discharge. I mean like malume titebele, you're not okay as yet. Hayi mshana wami, phela mina bibeke ngiqhubeke ngihlale lapha esibhedlela lapha. Yabona ngifuna ukufakela lentombi yami enyakanyakeni. Yabona Thilo, dafe ngaqhubeka ngahlala lapha esibhedlela. Amaphoyisa bayazokuza phela, aqala aphenye, afake imibuzo ukuthi wenzakaleni ngami, ukuze ngidubule ngalela langa uyabona. Are you listening to yourself? Manyana ola ulikile gore bolaya nna le wena. Mara wena kwena o duthi o sa mo defender. Malume khane bothata ba gago ke eng ga botse? Why you mo defender? Mshana wami, ikhulumazele le yantombi yami ngalela lapha. Cha, yimini olimele futhi yimi ozobhlungu athi yabona lento yenzekile ngalela langa le ngizehendlela ngendlela yami. Wena kuzomela ohlisa umoya mshana wami. Mina kudala ngihlala nombali futhi ngiyazi akekho dangerous. Lento yenzile bokuyiphutha nje. Nanoma ubani bangayenza. Malume, mbali ukujishanga buthi. Why is she feeding you? I mean like she tried to kill us. And then wena wa tseba gore o likile gore bolaya. O beile maphelo a rena kotsing nna le wena. Mara kwena o moki. O sabulela ka mkhweleng gore mbali this and that. She's a danger to the community and to all of us. Yona mshana la. Yazi angeke ngisaphila ngikhulume le ndaba futhi ngizwe. Ngithize le ndaba kuzelungisa ngendlela yami. Ngizwe ukuthi ngithini. Malume, I know that you love Mbali, but then Mbali wa tseba gore I will treat her right. O go treat her gambe, o go beta pele ga batho. And ndo re dirileng yona gore o lekile go mpolaye. Ke tshogile. I'm scared. I mean like Malume, what if ntwa e dirileng by trying to kill me? O tlo go. Mshana. Amphelele. Thilo. La ngane ya. Mbeke mehlweni. Ngizaba ngibheke ngane ya. Uyamthemba mina. Okay ngane yami ukhululeka wena bona lento okhuluma ukuthi umbali ini umbala ngeke yenze next esinokho mina kusesekhona ngane ngizoqinisekisa ukuthi ngiyakuvikela njengoba ngikuvikele nangalela langa umbalaza bokusidomola ngathatha ibullet for wena ayikho into zokwenzeka kona ngane yami ngizwe kanti wenzana kahle mshana. Malume bothata ba gago keng? Don't you love me? Awunyaki keng? Awunyaki? Yes. Intombi yami lekhe yazi ukuthi wona uphelele la kahle khanda. Ngiyabothola ukuthi ngoncedo. Yini lento oyenzako hlokohle thina? No buntu. Ke nna bona. Ke a tseba gore you are scared gore what are they going to say other people gore nna le wena re ka moka? I know that you love me. I mean like you took a bullet for me. Bona you were there for nna malume. Thilo. Kukhulukhulise lento oyenzako manje. Yebo vele ngiyakthanda njengomtshana wami nawe ngikumalume wakho. Yini lo oyenzako? Yabona le
lento yenzekile ngalela la ebhedini phiyabona bekuliphuta sabayifake la akulake Poso, you talk about a mistake, malume, a mistake. What's again? I wonder what will your sister say? Wena, her little brother, Urubeti Lumana, was a Siara. And then on the other hand, not only that, your precious Mbali, Okomalela Kontrongo, Fontoi di Rilen, Wolega Wolayan. Yeah, Kamuta. Unagana gore tjeka mka difedi ke thabo go le bona you too love pets wena le ena Mbali wa gago le kgwela tronko le bonela ka mara tronko one for murder and the other for rape Tabon Utila Uphina lo mntana? Hayi. Yazi uMbali wezinsuku actor ngendlela njengaqhelekanga. I wonder wenzeka ntoni ngaye. Mbali? Mbali! Mbali! Ngibona ndokwasi. Kwahlala phansi. Undijonga ukuthi apha emehlweni. Ukundixelela kwenzeka ntoni ngawo kwezinsuku andingakulingi nje uzama ukuxoxa ukuthi akonto yenzekayo. Okay mama ndikhulele umntana ngabuntu and dadula ubuntu ndambulala that's why ndifuna ubaleka kwalapha. Yimambali uthi wenzeni ayimani hlala phansi udubule umuntu ubumzimba manje sebudumbu Mama ansazi like ndiyamdubula qoba ndabaleka ansazi sidumbu andani wenzani andimazi noma wafana noma wathini mama ansazi udubule wabaleka manje kohleke yandiva into zendenzela yona Mbali uzawuhamba uyajonga ubuntu uyaphila na qoba kwakho emapoliseni yo mama uya emapoliseni bala lo police awuzuthi xa udubule umuntu uxelela mina lo police ogqiba kwakhe bona lesisu yona sizayithetha xa usejele phuma mama hamba Entonces, Nazan, ¿qué lo haré? Come in. Hi, Trovela Sisi? Moreni buti. Njani? Hayi, razoma. Hayi. Lithaba usemhle ntombi jonga xa uphethe kakuhle anti bunono. Uphi yena kudala ngamboni? Alright. I can say it, ne? And I don't care. Sisi? Iti si jala traba more adabile limbani. Kaya wala oresh le na traba ibuwa uri wa guli utwa inusi. Hey, kanze yena na. Izimbo Mbali into na ngo. Mithwalo isaphetha. Don't pass, mama. Don't pass. Tata nawe mama ansafuni nje ukuhlala lapha ansafuni ngiyahamba amapolisa aphansi phezulu akhangelana nami ndicela nivumele ngihambe Mapolisa? Mwana ka udiyala yini ngo? Oya ke. Sesi. Udiyala yini mabzozi? Mwana wapaka yini? Ene kanti mwana wa akizana ngara matata kula lweni. Hayibo. Ubuza mina lonto ndiyazela mina lonto le. Ndihamba nombala bahamba khona. Khona
uqala nini ukhathala ngombani ngoba lokhu nonke kula family yenu ever since kwabhubhu ihlo uyise wakhe zange nibe nemkhathalelo uyamazi unquma size ngale sihlalo awukulunga uzondiqala Tshele Moses. Asina Benjamin, awutabhala namkhonya kakona. Wanike beni. Andizuyimamelekeleni into. Khawuko mekhanyeni. Khawu. Manaka, tshele jamu, ke kidiyele ukidiyele. Wando. Ukinyaka black ya udula. Osga wara ndi. Ubaba wona na kinyaka kudoyi lukisa trabeka mo. Ukinyaka black ya udula ka ojia. Nukuisale agiyani kwale chungwe. Wanito kunereni. Wathama kona masikunyana. Lama lama kata tama wona ngawari. Ntabanta nilungisa maka leyiwani. And then lata koni shamsela xin'wana na xin'wana ku ri ku humeleleni. Kha koyibamba. Yatwani? Ima ho. Uthi uzomsekeyani? Awunoba uziva. Jonga umbali umntana wami. Xa enengxaki apha umbali engafuna uhlala uhamba uyedutyhu. Uhamba nama-FMK. Khanimeni mama, khanimeni. Uyabona le into sabe niqhuthana iqhuthana ngami ngathi sisidum. Ayincedisi kwayona. Ayincedisi. Niyakwambana mani ngathi ngamakati amancinci. Ndiyanicela uba ndisengxakini nina nilibele kundirasela uba nikwazi unceda yeke ndizayibona uba mandithini mna bokwam please doch please you Wayibona? Breakfast has been served, Your Highness. Sure. Bugani. Breakfast in bed. Sure, abantu bayachinja. Uqale ngibona ngikuwe. Man, what do I change? Man, get a spicy lunyano one. One lovely. Yabo. Bon. Before Reja, ne what are like something. Okay. Wabasela sana. Ndio. Ke believe hore if ona le something soring how se rate kana or nna ga se rata ka wena tsantse re bolela ka sona right jo ke feel ka ra san rata the way non rata before like o change is show ka you are not even sure nya bona mo relationship in Yabo. Ayo nyangelo itetai. Utheni sitonda? Bona last time ka na lwena ko butsi tsoro tlo irala eng he monna wa bua nyakalo batho ba pala go nkaraba why Okay. Yo, wabasela sana. Mamela. Yazi ngisakuthanda ngithi. Kakhulu futhi. Kodwa I feel like mina ezinye izinto masingazistress ngazo. I think we'll cross that bridge masifika kuyo. Ayikuzomela sizistress ngento esengayo. no agirimellane lwena and just like tsanezi ke tsore game ka mo relationship like sacrifice tse lot re ke nne lwena so ha ona no re ke deserve go tsore game ka So ucimba understand. I do but Then into ngxaki, Kanti ufuna thina sithethe sixoxa amatyala oko sithethe into enye oko. Utheni ndasekhothi na? Why? Yo Ndive ndahlutha na ukutya kwakho. Amba be kanye ukutye. Hayisuka. sorry man baby but hata wa tabe your man go share le motho mo ngain sorry pile motho wa go iseke but kupala ucha sorry baby ne Hey, sithethile kodwa ngalento. sorry motho wa Okay, mamela. Ndicela uzistressa ngento engenamsebenzi. Into endikuthembisa yona iyi-1 uba akho mntu uzangena phakathi kwethu, ne? Noma ngubani, like ngicela uzistressa nyani serious, mhla. Thanda uzistressa ngento engikhona. yes Ulapha? Eshane ya bothata gore tabe mane yore ya mara a re tsoma yona ba na no rena lo ena re tla ba sharp re tla di bona man bothata le nna sometimes na lo nna le jealous nyana ba Come, ifana miyakhala. Ngiphi na? Sorry, mama. What's this?
instead of saying ish you know nice man yeah cheers why when I'm talking about I'm really busy no looking service Yo, hi. Tati umntu njani oko siyalwa. Hayi. Tati. Bukani, yabona le relationship ngale siphumele. Wena uzikhombela nomnye umuntu oko kanti. Ntanga ke. Hayi, suka.